Okay, testing. Alright, minta tolong siapa yang boleh dengar audio ni dengan jelas, minta tolong komen sikit dekat dalam chat box supaya saya boleh tahu audio semua okay. Right, so kita boleh teruskan kita punya webinar malam ni. So, audio semua okay ke tak? Boleh dengar tak? Alright, okay boleh So, kita punya webinar malam ni just untuk sambung kita punya topik yang hari tu yang kita belum cover lagi. So, simple je. Malam ni tak ada ambil masa yang lama sebab kita tinggal lagi beberapa topik sahaja, which is kita nak cover bahagian key level and then kita nak cover bahagian entry point menggunakan candlestick yang kita dah belajar sebelum ni. Alright. So, kita recap balik yang hari tu. Okay, kita dah belajar 4 candle, which is kita ada candle yang pertama, kita ada double V punya setup. Candle yang kedua, kita ada outside bar punya setup. Candle yang ketiga, kita ada inside bar punya setup. Jadi, kita gunakan ketiga-tiga candle ini untuk sign that the market nak berlakunya reversal. Alright. So, ketiga-tiga candle ni adalah reversal punya candle. Alright. So, kita akan combinekan ke candle-candle reversal ni menggunakan key level punya area. Jadi, malam ni kita nak cover key level dulu. Lepas tu kita cover macam mana kita nak entry menggunakan candle ini. Alright. So, untuk key level. Macam mana kita nak identify key level dalam market structure. Okay. So, saya nak lukis satu market structure which is macam ini. Jadi, sekarang macam mana kita nak marking key level? So, sebelum saya nak bagi cara nak marking key level, apa itu key level? Key level, key level. Key level stands for strong support and resistance area. Strong SNR punya area. Sebab kalau kita nak sebut pasal support and resistance, dalam chart tu banyak support and resistance. Ini pun kita kira support and resistance. Jadi kita sebagai trader kalau kita nak marking semua support and resistance, kita akan jadi pening lah. Sebab dalam chart kita akan jadi bersepah support and resistance. Jadi kita tak tahu nak ambil yang mana satu. Kita nak ambil yang ini ke, nak ambil yang ini ke, nak ambil yang ini ke. So tak tahu kita nak ambil yang mana satu kalau kita nak marking support and resistance. Sebab tu bila benda tu buat kita complicated, membuatkan kita keliru, so kita elakkan. So sebab itulah kita gunakan key level. Key level ni adalah important level. Level yang strong sahaja. Jadi kita nak ambil strong support and resistance sahaja untuk kita punya trading. Persoalannya sekarang ramai yang tanya, key level ni memang betul-betul price akan pergi kat situ and then reverse ke? Tak juga. Kadang-kadang price pergi di sebagai contoh, saya nak marking satu key level yang berada di atas ini. So let's say sekarang kita ada key level yang dekat atas ni. So ada yang tanya, kalau kita marking key level dekat situ, price memang confirm akan naik ke atas ni and then reverse ke bawah ke? Tak juga. Kadang-kadang market tak sampai pun dekat key level tapi dia turun ke bawah ambil support dan resistance yang biasa. Jadi key level ni tak semestinya, walaupun dia strong, tak semestinya dia 100% akan dapat peluang untuk entry. Tetapi perbezaan je dengan normal support dan resistance, which is kalau kita tengok dekat dalam chart ni, kita ada support become resistance, which is sebab apa kita ada SBR? Sebab kita ada breakout yang berlaku di situ. Saya nak buat color lain, warna biru. Saya akan buat, ini adalah support and resistance, which is kita panggil support becomes resistance, SBR. Sebab apa? Sebab dekat sebelah kiri ni dia bertindak sebagai support punya area and then bila ada breakout, dia
sekarang ni bertindak sebagai potential reversal untuk resistance punya area. Okay. So, kalau kita tengok dekat sini, kalau kita nak entry dekat kawasan SBR ini, okay, kat atas ni ada key level, KL lah. Saya buat short form. Okay, apa perbezaannya kalau kita entry di salah satu kawasan ini? Jadi kalau kita entry di support become resistance, let's say kita buat entry point sell di kawasan ini. Jadi stop loss kita dekat sini. Ataupun ada juga yang stop loss dia letak dekat atas ni untuk sell. Sell dekat SBR, stop loss di atas key level ataupun previous high. Okay. Jadi kalau kita tengok dekat sini, kita punya jarak antara entry dengan stop loss tu agak besar. Okay, jarak antara entry stop loss tu agak besar. Jadi kita punya risk to reward ratio kita tak boleh nak dapatkan RR yang lebih tinggi. Sebab apa? Sebab kalau jarak support jarak sell dengan stop loss kita pun dah besar, TP kita pun mestilah at least 2 kali ganda, which is mestilah kena lagi besar. Okay, which is TP kita dah tak relevan dah. Sebab market bergerak kalau boleh setiap kali dia retrace, TP kita kalau boleh dekat ending impulsive movement ini sahaja. Tapi kalau kita ambil risk to reward ratio yang besar, kita perlukan beberapa movement yang macam ni. Barulah sampai TP. Okay. Disebabkan apa? Sebab kita punya sell dengan stop loss tadi terlampau besar. Jadi, itu kalau kita sell dekat SBR. Satu lagi sebab kenapa saya tak gemar dengan kawasan SBR tu sebab let's say satu lagi kita sell di kawasan sini tadi, kita sell di kawasan SBR tadi, kita letak pula stop loss kita kat sini. Okay, kita sell. Let's say market hit stop loss kita, dia nak pergi dekat kawasan key level. Okay, disebabkan kita dah kena stop loss tadi, sebab saya faham ramai yang trading ni, dia tak jaga pun, risk management dia tak jaga pun. Setiap kali dia loss tu, berapa persen dia punya loss. Selalunya, yang entry sell dekat sini selalunya dah letak lot besar dah, which is dia akan risikokan dengan amount yang besar. Okay, tak kisahlah 10% ke, 20% ke, let's say lah dia riskkan around 10% punya trade. This stop loss, okay, let's say di account dia $1,000 USD. 10% from $1,000 is around $100. Jadi, let's say dia punya sell ni hit stop loss. Sell dia hit stop loss bermaksud dia loss lebih kurang dalam $100. Account dia tinggal $900. Okay, saya boleh pasti once market dah sampai dekat key level yang dekat atas tu, dia dah tak berani lagi nak sell lagi sekali. Okay, sama ada dia tak berani nak entry lagi sekali ataupun dia entry sell juga kat atas ni tapi dengan lot yang lagi kecil. Baru dia nak jaga risk management dia sebab dia dah fail kat bawah ni. And then bila dia dah jaga risk management dekat sini, market turun pula. Tapi profit dia tak banyak. Still tak boleh nak cover profit yang loss yang dia buat tadi. Okay, so dekat sini ada bermain dengan psikologi. Jadi sebab tu saya sendiri lebih prefer untuk pilih level yang strong. Itulah conclusionnya. Sebab apa kita nak pilih key level? Sebab itulah. Sebab kadang-kadang, yes, memang kadang-kadang dia tak pergi pun dekat kawasan key level. Memang kadang-kadang dia pergi di kawasan SBR ataupun RBS, and then dia terus dia buat reversal untuk meneruskan dia punya trend ke bawah. Okay, kadang-kadang dia buat macam tu. And kita terlepas peluang. Okay, so dalam forex ni jangan takut untuk kita terlepas peluang. Takut kalau kita salah ambil peluang. Itu saja. Okay, jangan takut kita terlepas entry. Kita kena takut kalau kita tersilap ambil entry. Itu je. Jadi, kita fokus kepada kawasan yang strong, which is key level. And key level ni sebenarnya adalah kawasan di mana supply and demand yang duduk. Okay, kalau kita tengok supply and demand punya trader, dia akan ambil zone dekat atas ni as dia punya supply zone. Okay. Jadi supply and demand trader akan fokus untuk sell di atas ini. Okay. So, diorang akan letak sell limit diorang kat atas ni. And then stop loss diorang akan letak dekat atas tu. Jadi, dekat key level ni, apa yang kita nak ambil sebenarnya? Okay, simple as supply and demand je. Key level ni kita akan ambil dekat previous high dan previous low sahaja. Jadi,
let's say market price di kawasan ini, this is market price. So dekat mana kawasan key level yang kita nak ambil? Kita akan ambil kawasan previous high dia, which is yang dekat atas ni. Saya buat baru warna biru. Okay, dekat sini which is previous high, itu adalah first key level kita, dan previous low itu adalah second key level kita. Okay, sebab previous high and previous low adalah kawasan supply and demand. Okay, key level ni lebih kurang macam supply and demand lah sebenarnya. Okay, cuma supply and demand punya trading. Okay, let's say market price berada di sini. Okay, saya nak padam dulu MP ni. Alright. Okay, so supply and demand, let's say ini adalah supply, ini bawah ni adalah demand. So jadinya kalau supply and demand trader, dia nak fokus buy di kawasan demand and dia orang nak sell di kawasan supply. Okay, cuma apa yang membezakan kita dengan supply and demand trader adalah kita trade based on confirmation. Kita tak terus entry kalau market masuk di kawasan key level tersebut. Kalau let's say price masuk di kawasan key level ini, apa yang kita nak tengok? Kita nak tengok rejection berlaku. Apa maksud rejection? Okay, yang kita dah belajar sebelum ni 3 candle, betul? So kita nak tengok antara salah satu candle yang berlaku di kawasan ini. Okay, let's say lah double V ke outside bar ke inside bar ke, tak kisah. Janji bila market sampai di kawasan key level tersebut, dekat sini kita dah ada first rejection. Okay, first rejection. Kita dah ada first rejection yang membuat yang form key level tersebut. Okay, yang forming this key level. Kita dah ada first rejection dekat sini. Dan dekat sini kita ada lagi second rejection. Okay, second rejection ni apa? Kadang-kadang dia berlaku, dia ada double V punya setup. Kadang-kadang dia ada outside bar punya setup. Kadang-kadang pun dia ada inside bar breakout punya setup. Jadi jika berlakunya double V di kawasan ini, okay, so dekat sinilah kawasan yang kita nak fokus untuk sell. Sebab apa? Berlaku rejection 2 kali. Okay, selalunya rejection berlaku di kawasan key level tu adalah strong rejection. Jadi dekat situlah kita nak fokus untuk sell dan kita punya stop loss akan letak di atas highest price, which is previous high. Okay, jadi kalau kita punya sell di kawasan ini, okay, saya buat sikit. Okay, kalau berlakunya reversal di kawasan tempat yang saya bulat tu, kita punya sell dekat kawasan ini dan stop loss kita di kawasan previous high tu. Kalau kita ambil TP dekat bawah ni pun, key level dekat bawah ni which is kawasan demand zone, okay, kita punya risk to reward ratio ni lebih daripada 1:2. Okay, jarak antara sell dengan stop loss kita tak begitu nak jauh. So jarak antara sell dengan stop loss kita dekat je, which is daripada sini sampai sini. Jadi kita akan dapat lebih daripada 1:2 punya risk to reward ratio. Mungkin kita dapat 1:3, 1:4. Depends on panjang yang inilah. So kita dah selamat dari kat sini. Which is kalau market turun, okay, dia break previous low ni. Dia break previous low ni, dia naik atas balik, kita dah selamat sebab TP kita dekat previous low sahaja. Sebab kadang-kadang boleh jadi ini adalah ending trend dia ke semua ni. Kan? Kadang-kadang kita nak sell, kita sell dekat ending trend. Jadi bila kita sell tu, dia turun, dia break sikit je previous low tu, dia terus tukar trend naik ke atas. Jadi kita dah terselamat daripada situasi ni. Okay. Kalau compare dengan kita nak sell menggunakan support dan resistance area tadi dekat sini, support bukan resistance tadi, kita sell dekat situ, risk to reward ratio kita terlalu besar. Okay, kita punya sell dengan stop loss kita terlalu besar dan kita perlukan target yang jauh. Kadang-kadang trade kita tak sampai target pun, dia dah tukar trend naik ke atas. Jadi dekat situlah disadvantage dia. Sebab apa saya pilih untuk trade di kawasan key level sahaja. Okay, jadi saya ulang balik. Contoh supply area kita marking tu dekat H4, jadi candlestick pattern tu kena tengok dekat H4 juga. Yes, betul. Okay, kejap lagi saya akan tunjukkan macam mana kita nak tengok candlestick tu. Let's say candlestick, let's say ini adalah time frame H4. Okay, kita ada marking key level and then ada berlakunya candlestick reversal di kawasan key level tersebut, which is ada second rejection, ada double V punya setup lah. Okay, sebagai contoh.
So, bila adanya double V punya setup form di kawasan ini, okay, di kawasan ini ada double V punya setup Contoh double V, tak kisahlah double V ke, ada setup outside bar ke, ada inside bar ke. Macam mana kita nak buat multi time frame untuk punya confirmation, kita boleh pergi di time frame yang lebih kecil, which is H4, kita boleh pergi dekat M15 ataupun M30 ataupun H1 pun boleh. Kita boleh tengok perubahan struktur yang berlaku daripada uptrend menjadi downtrend. Okay, jadi bila adanya reversal candle yang berlaku dekat situ, mungkin dekat situ baru kita nampak ada awal perubahan trend dekat sini, which is price dah breakout key level di time frame M15. Alright, so ada caranya untuk kita tengok confirmation, double confirmation lah. Jadi kita punya candle tu adalah kita punya first confirmation. So untuk kita confirmkan lagi, kita tengok di time frame yang lebih kecil, which is dekat M15, ada tak perubahan trend yang berlaku di time frame yang lebih kecil. Which is perubahan trend, ramai yang tahu kan macam mana nak detect perubahan trend. Kita boleh tengok dia punya key level, breakout key level, kita boleh consider dia adalah perubahan trend. Kita boleh marking dia punya trend line, kita boleh tengok dia punya chart pattern, double bottom, double top ke, reverse head and shoulder ke, head and shoulder ke. Okay, so itu adalah untuk confirmation kita. Jadi untuk kita punya sign tadi adalah kita punya candle. Jika berlakunya candlestick reversal, okay, di kawasan di time frame H4 yang kita marking tadi, kita pergi di time frame yang kecil untuk kita confirmkan sama ada tak berlakunya reversal trend. Okay, so kalau adanya berlakunya reversal trend, maksudnya kita punya analisis dah align dengan higher time frame. Lower time frame dah align dengan higher time frame. Itu adalah high probability setup. So bila kita ada high probability setup, so kita punya trade pun at least dengan strong reason. Bukannya kita main sell dengan salah satu reason. Macam kita cakap sebelum ni, setiap kali kita nak buat entry point, kita mesti ada reason yang kukuh. So bila sebut pasal reason yang kukuh, kita buat multi time frame analysis, kita buat bermacam-macam confluence. Okay, confluence kita based on key level analysis, based on candlestick reversal analysis, and based on perubahan structure di lower time frame. So barulah kita punya reason yang kita list down tadi adalah strong reason untuk kita buat decision. Dan at least kalau kita loss pun kita puas hati. Sebab apa? Sebab kita dah buat analisis dengan betul, and then kita dah entry tu berserta dengan reason yang kukuh. Jadi kalau loss tu maksudnya kita dah tahu bukan salah kita, memang market tak menentu masa tu mungkin. So kita tahu bukan salah kita dekat analisis. Salah apa? Sebab kadang-kadang analisis kita pun boleh jadi salah lah kan. So kita nak avoid untuk buat mistake dekat analisis. Okay, sebab apa? Walaupun kita dah avoid 100% kita dah buat mistake dekat analisis ni, kita still, market pun still boleh kena kita punya stop loss sebab market bukan kita punya. Kan, kita tak boleh nak tahu apa jadi in future kan. So kita hanya buat analisis. Okay, jadi kerja kita adalah untuk dapatkan confluence yang paling strong untuk buat decision. Okay, so bila kita dapat confluence yang paling strong untuk buat decision, at least kalau kita kena stop loss, kita berpuas hati dengan kita punya analisis. Okay, so kita boleh kita boleh kurangkan kita punya risiko dan kita boleh control kita punya risiko dekat sini. Right, so bila kita punya risk to reward ratio pun kita dah control, and kita dah tak takutlah dengan market kalau kena stop loss ke, kena take profit ke. So sebab kita kena faham market ni adalah unpredictable. Maksudnya kita boleh buat analisis, tapi kita tak boleh tahu 100% apa yang akan terjadi in future. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kita kena dapatkan confluence yang strong untuk buat sesuatu decision. Right. So untuk key level ni ada soalan tak sebelum kita masuk ke next topic, and saya nak tunjuk macam mana kita nak marking key level dekat real chart. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya dulu.
second confirmation selalu ada stop hunt kan baik? Yes, betul. So kalau ada stop hunt yang terjadi, kita tengok candle apa yang terjadi dekat second rejection tu. Okay, kalau ada rejection candle yang terjadi tu, selalunya ada stop hunt lah tu. Okay, so kita tengok dekat lower time frame untuk kita confirmkan adanya perubahan trend. Okay, lower time frame, macam mana kita nak tengok perubahan trend tu? Ada bermacam-macam cara. You boleh gunakan moving average, sebab trend ni bermacam-macam cara untuk kita tengok dia. Kita boleh tengok trend based on moving average, kita boleh tengok trend based on key level, kita boleh tengok trend based on trend line. Okay, kita boleh marking dia based on chart pattern. So banyak benda yang kita boleh apply di kawasan bawah ni. Okay, which is di lower time frame punya analisis. So sebab itulah kita perlu belajar banyak benda sebenarnya kita kena belajar dalam forex ni. Bukan setakat support resistance, bukan setakat supply and demand. Jadi bila kita combinekan satu benda ni, bila kita combinekan semua benda yang kita dah belajar tu menjadikan satu analisis, benda tu akan jadi lebih strong and kita akan dapat strong confluence punya entry. Maksud dia kita punya entry tu disertakan dengan strong reason. Maksud dia sebab kita entry tu adalah sangat-sangat strong. Okay, kalau nak letak PO sebelum confirmation agak risky kan? Yes, betul. Kalau nak letak PO dekat kawasan key level yang kita dah marking tu agak risky lah, walaupun dia punya walaupun dia punya risk to reward ratio agak tinggi sebab saya sebelum ni pun saya belajar supply and demand juga. So apa yang saya nampak dekat supply and demand, memang risk to reward ratio dia agak tinggi. Tapi sebenarnya ramai yang tak boleh nak hadap loss sebenarnya. Masalah kita ni kita tak boleh nak hadap loss. Tapi supply and demand, supply and demand punya win rate, supply and demand punya trading, S&D punya trading punya win rate agak rendah, which is saya rasa around 40 to 30% sahaja. Tapi kalau supply and demand ni walaupun dia punya win rate agak rendah, tapi dia punya risk to reward ratio agak tinggi. Ada yang sampai 1:10, ada yang sampai 1:20. Sebab apa? Sebab let's say dia entry di kawasan, saya marking lagi sekali supply and demand ni. Let's say dia marking dia letak sell limit dekat sini. And stop loss dia dekat atas ni je. And then market naik atas, dia respect supply and demand ni, dia turun. Dia turun pergi dekat next demand. And then dekat sinilah TP dia. So, satu trade sahaja dia punya risk to reward ratio agak tinggi. Tetapi dia punya win rate untuk dia untuk supply and demand ni menjadi adalah sangat-sangat rendah, which is market boleh naik dekat sell dia naik sikit dekat kawasan naik sikit dekat kawasan stop loss tu, dia turun balik. So dekat situ dah risikonya sebabkan dia entry berdasarkan pending order. Sebab tu supply and demand ni tak salah sebab dia punya risk to reward ratio sangat-sangat tinggi sebabkan dia punya jarak antara sell dengan stop loss dia sangat-sangat rendah, and then dia boleh target dengan sangat-sangat jauh, which is dekat bawah ni pun dah dikira jauh dah target dia. Sebab apa? Sell dengan stop loss tu kadang-kadang dalam 10 pip, 15 pip. Sebab tu kadang-kadang you tengok dekat Facebook ke, tengok dekat Instagram ke, supply and demand trader ni kalau trade-trade yang menjadi, diorang dah pergi post risk to reward ratio 1:20. Tapi dia tak tunjuk pun yang tak menjadi dia saya boleh bet memang sangat-sangat banyak. Tapi kalau you still jaga money management you riskkan sangat-sangat rendah, which is let's say 3% per trade ke, you riskkan around 2% per trade ke, memang still boleh make money menggunakan supply and demand pending order sahaja without confirmation. Sebab apa still boleh make money? Sebab dia still jaga risk to reward ratio. Risk to reward ratio you terjagalah sebabkan you dapat RR yang tinggi. So membezakan kita sebab kalau berbeza dengan kita nak trade based on confirmation sebabkan kita nak naikkan win rate ni. Kita tak kisah kita punya risk to reward ratio tak adalah sampai 1:10. Kita boleh ambil 1:2 pun dah cukup dah memadai. Jadi kita tunggu je confirmation yang berlaku di kawasan key level tersebut. Jadi kita boleh kurangkanlah loss tu. Sebenarnya tak salah kalau loss ni. Masalahnya bila kita dah kita dah loss banyak kali, kita akan main dengan psikologi kita. Sebab kalau you memang 100%
ikut je SOP, ikut je ikut je teknik yang you nak trade tu, which is supply and demand apa semua. Okay, kalau you fokus dengan teknik tu sahaja, you tak kisah loss apa semua, you still boleh make money. Tapi masalah trader sekarang ni, dia tak boleh tertekan dengan kena stop loss. Masalah SND ni pula, you selalu akan kena stop loss, tapi bila you control you punya risiko, sebenarnya bila you make money nanti, you akan make money 10 kali ganda daripada you punya loss. Tapi orang kita ni, dia tak boleh tahan dengan psikologi dia, kena stop loss. Kena stop loss, dan dia dah buang teknik tu, dia main entry je ikut suka dia. So itulah masalah kita. So untuk kacau, untuk kurangkan kita punya emosi terganggu, kita tambahkan confirmation, which is kita boleh naikkan win rate kita lah. Kita menggunakan konsep yang sama dengan SND, which is key level punya area, tapi bila kita tambahkan confirmation, kita boleh naikkan win rate kita punya strategi. Kita boleh naik lebih kurang dalam 60 to 80% punya win rate, sebab kita trade based on confirmation, tetapi kita punya risk to reward ratio pula mungkin kita akan dapat berkurang lah 1:2, 1:3, lebih kurang macam tu. So setiap teknik ada pros and cons dia, depends dengan cara masing-masing. Tapi so far saya rasa cara yang paling sesuai untuk trader-trader macam kita ni adalah cara yang based on confirmation. Okay, sebab kalau you nak trade based on pending order, mungkin kalau you ada account yang tinggi nilainya, which is 100,000, 500,000 dolar, mungkin you boleh ikut SOP 100%, sebab you tak rushing and you tak kisah pun duit tu turun naik. You adalah long term punya investor kan. So sebagai short term punya investor, sebab kita pun nak return every month kan, kadang-kadang ada yang nak return every week. Jadi kalau boleh kita nak kurangkan kita punya stop loss tu, and kita punya risk to reward ratio tu akan jadi kurang sikit lah kan. So kita trade based on confirmation. Apa confirmation kita? Yang pertama adalah key level. Okay, dekat key level ni kita nak tengok second rejection yang berlaku. So macam mana kita nak confirmkan ada rejection yang berlaku, which is kita nak tengok ada candlestick reversal, salah satu daripada 3 yang kita dah belajar sebelum ini berlaku di kawasan ini. Okay, so dekat situlah kita boleh confirmkan yang berlakunya reversal reversal punya candlestick di sini, and kita boleh confirmkan lagi dengan tengok di lower time frame punya structure, which is kalau ini adalah H4, ada berlakunya candlestick reversal, kita masuk di time frame M15, kita tengok perubahan trend daripada uptrend menjadi downtrend, which is dekat kawasan atas ni lah. Okay, and then cara-cara untuk identify trend tu macam saya cakap, kita boleh ikut cara masing-masing. You boleh gunakan key level punya breakout, you boleh gunakan trend line punya breakout, boleh gunakan moving average punya crossover, boleh menggunakan reversal chart pattern, double top, double bottom, triple top, reverse head and shoulder, cup and handle, banyak lagi. So ilmu-ilmu ni tak ada kita tak tersekat dengan satu ilmu saja. Kita boleh combinekan macam-macam benda. Okay, based on kita punya knowledge. Tapi dia punya key step dia, kita dah identify key level, ada rejection berlaku di key level, and kita tengok multi time frame analysis, dan itu dah membadai dah. Right. So setakat ni ada apa-apa soalan ataupun tak sebelum kita pergi ke contoh-contoh di MT4 punya chart. Okay, kalau tak ada boleh komen clear.
Alright, clear Ben, video sebelum ni belum upload. Belum lagi. Kejap lagi saya upload. Sebab nak tunggu dia upload dalam cloud tu agak lama juga. So saya baru login dekat webinar jam ni. Saya tengah download dah tu. So kejap lagi saya akan upload dalam Telegram lah untuk video lepas. Alright. So kalau tak ada soalan, kita akan pergi ke MT4 punya chart and kita nak tengok contoh-contoh penggunaan key level. Alright. So saya nak buat screen sharing dulu. Okay. Alright. So boleh nampak tak chart dekat dalam screen tu? Okay, kalau boleh nampak saya akan teruskan. Kalau tak boleh nampak, kita eja-eja sikit. Okay, boleh nampak tak? 3 jam ke tu hari tu? Lebih kurang dalam 3 jam juga. Dalam 2 jam lebih lah. 3 jam lah lebih kurang. Tapi tu semua basic yang minggu lepas. Kita more to basic and general punya knowledge tentang forex. Cuma minggu ni lebih kepada technical sikit. Right, boleh nampak tak chart? Clear Okay, ngam. Clear. Jadi alang-alang kita dah buka chart ni, kita buat analisis terus So dekat H4, apa yang kita boleh nampak sekarang? Okay. GBP JPY H4 dia tengah berada di kawasan key level, which is apa? Which is key level ni adalah previous high and previous low. Jadi dekat sini adalah dia punya key level, which is market price yang kat sini. So key level ni adalah previous high. Previous high adalah dekat atas ni, previous low kat mana? Kat bawah ni. So simple as that. Jadi macam mana kita nak marking? Marking key level kita tak ada spesifik cara. Macam supply and demand, kita kena ambil dia punya highest shadow and kita boleh ambil dekat kawasan body tu. So bagi saya tak ada spesifik cara untuk kita tarik kawasan area ni, which is apa yang kita boleh buat adalah kita boleh tarik yang lagi ke sebelah ni, kita tengok kawasan mana yang paling banyak rejection berlaku. So dekat sini kita boleh tarik lebih kurang dekat sinilah. So apa yang kita boleh nampak sekarang kat kawasan yang kita buat tu ada banyak berlakunya rejection, which is dekat sini 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 sekarang. Okay, so itu adalah kawasan yang sangat-sangat strong untuk reversal. Jadi apa yang kita boleh tengok sekarang untuk GBP JPY adalah jika berlakunya candlestick reversal dekat sini. Okay, jika berlakunya candlestick reversal dekat sini. Okay, sekarang kita ada first rejection yang berlaku dekat sini. First rejection, which is key level yang terbentuk, okay, adalah kita panggil first rejection, previous high tu. Okay, first rejection ataupun previous high, PH. PH ni, previous high ni boleh dianggap sebagai first rejection. Jadi kalau ada candlestick reversal berlaku dekat sini, kita boleh consider it as a second rejection. Okay, tapi sekarang kita belum ada confirmation reversal candle lagi. Jadi selagi belum ada confirmation reversal candle, market still boleh naik ke atas macam ni. Okay, so apa yang kita nak tunggu sekarang untuk GBP JPY H4 adalah untuk kita tunggu reversal punya candlestick berlaku di kawasan ini. And apa yang kita boleh buat, kita boleh fokus untuk sell jika berlakunya reversal candlestick, double V ke, outside bar ke, and kita boleh target dekat the next key level kita di kawasan bawah ini. Okay, so bawah tu adalah kita punya key level. So kita punya risk to reward ratio dekat sini mungkin kita boleh ambil 1:2 jika berlakunya reversal. So macam mana tadi, macam saya cakap tadi, kita boleh confirmkan lagi dengan perubahan trend di lower time frame. Okay, confirmation reversal candlestick selalunya time frame sama. Yes, time frame sama, betul. Selalunya di time frame yang sama. Kalau kita tengok kat H4, marking kalau kita marking key level dekat H4, selalunya kita akan tengok candle tu dekat H4 lah. So bila kita nampak candle, let's say terjadinya candle double V di sini, so macam mana kita nak confirmkan dia? Okay, tambah lagi kita punya confluence, sebab kita sekarang ada beberapa confluence which is trend mungkin sekarang dia dah bertukar menjadi short term downtrend. Okay, sebab bawah ni belum ada break lagi dekat kawasan bawah ni.
Okay, kalau dia break kawasan bawah ni barulah kita consider it as a long term downtrend. Okay, cuma sekarang dia punya downtrend tu tak berapa nak strong. Okay, tapi kita still consider this as a downtrend sebab kita ada lower low yang menurun, high yang menurun. Okay, jadi kita still consider this is a short term downtrend. And then apa yang kita boleh nampak adalah kalau based on trend kita dah ada satu confluence, kita dah ada first confluence, kita dah ada satu. Reason yang kedua is kita berada di kawasan key level and kita sekarang tengah tunggu reason yang ketiga, which is kita nak tunggu reversal candle. So reversal candle belum ada. So belum ada reason yang ketiga untuk kita entry sell lagi. So kalau ada reason ketiga, which is reversal candle, and last reason kita boleh tengok di time frame lower time frame, which is reason yang keempat, kita boleh tengok di time frame M15. So apa yang kita nak tengok di time frame M15 adalah perubahan trend daripada this uptrend menjadi downtrend. So bila ada itu berlaku, kita boleh execute position kita. So let's say macam ni kan, dia uptrend, lepas tu dia menjadi downtrend bila ada breakout dekat kawasan ni. Jadi dekat situ lah kawasan yang paling selamat untuk kita execute position sell kita sebab ada perubahan trend di situ. So kita trade based on a lot of confirmation. So kenapa kita nak tunggu double rejection? Sebab selalunya kalau you perasan GBP JPY sebelum dia pergi sesuatu movement yang besar, dia akan buat 2 kali rejection macam ini. Macam contoh yang ini, 1, 2 baru dia bergerak ke atas, 1, 2 dia naik ke atas. Selalunya untuk GBP JPY dia akan reject sesuatu tempat tu sebanyak 2 kali, 1, 2 dia akan turun ke bawah. Sebab tu kalau nampak satu rejection saja jangan terus masuk, tunggu second rejection sebab market mesti akan retest juga, dia tak akan naik terus turun ke bawah. Mungkin ada berlaku yang macam tu tapi jarang yang berlaku. Nampak satu dia punya rejection, 1, 2. So kita dapat second rejection lagi. Sesuatu semua trend akan jadi macam tu. Kita tengok 1, 2. 2 kali rejection berlaku. Dekat sini pun kita nampak sebenarnya dekat lower time frame kita boleh nampak ada 2 rejection yang berlaku di kawasan ini. Sebab itulah kita ambil 2 rejection. Nampak atas ni pun sama, ada double rejection. So itu adalah contoh tadi multi time frame analysis and menggunakan key level. Sebab ada yang tanya, boleh ke kita gunakan benda ni dekat other punya pair-pair yang lain? Boleh je, tak ada masalah. So let's say kalau kita nak guna dekat GBP USD, let's say kita nak buka di time frame H4 sama juga dengan GJ tadi. So apa yang kita boleh nampak di time frame H4 ni, GBP USD tengah berada dalam sideways punya movement. Sideways punya movement. Sini adalah dia punya key level, and key level yang sekarang ni adalah dekat sini. Jadi market price belum masuk di kawasan key level lagi, previous high. And sekarang GBP USD masih berada dalam sideways punya movement. So untuk H4 punya H4 punya time frame, kita tak digalakkan untuk masuk apa-apa position buat masa sekarang di GBP USD. Sebab boleh jadi dia sideways dengan masa yang agak lama juga ni sebelum ada apa-apa breakout yang terjadi. So untuk GBP JPY tadi kita still nampak ada possibility untuk dia turun di kawasan key level tu jika berlakunya candle reversal. Tapi kalau candle reversal tak berlaku, dia still boleh naik ke atas. Right. So itu adalah untuk H4 which is long term punya analisis. So macam mana kita nak gunakan benda ni dekat intraday? Jadi kita boleh gunakan dekat kita boleh gunakan dekat time frame yang lebih kecil which is H1. Saya cari gold kejap sebab ramai juga yang trade gold dalam group kan. Alright. So kita boleh gunakan time frame H1. Jadi sekarang kita berada di time frame H1. Gold short term uptrend. So saya tengok H4 kejap. So far H4 pun berada dalam uptrend punya movement. Kita ada nampak
sekarang high yang menaik, low yang menaik. Jadi ada possibility untuk go naik ke atas, and dekat H1 pun kita ada uptrend punya movement, kita ada low yang menaik, high yang menaik. Jadi kalau student saya, previous student saya sebelum ini, so you all dah tahu ini adalah week trending market, kita boleh gunakan trend line. Jadi apa yang kita boleh nampak di kawasan ini adalah gold dia retest balik dekat kawasan trend line tersebut. Okay, so untuk gold kita memang fokus untuk uptrend punya movement, and H1 selalunya kita boleh tengok di time frame M5 ataupun M15. So apa yang kita nak tengok di time frame M5 adalah double rejection. Okay, M15 dan ataupun M5. So sekarang apa yang kita boleh nampak sekarang di M15 punya chart, kita ada candle double V gold ni untuk naik ke atas. Okay, so selalunya untuk gold, untuk apa-apa currency sahaja, tak kisah gold ke JJ ke, okay, kita tunggu second rejection. Ini adalah first rejection. Jadi apa yang kita nak tunggu adalah the next rejection yang berlaku dekat kawasan key level tu, barulah kita entry buy. So untuk satu rejection sahaja kita tak nak ambil buy terus. So macam apa yang terjadi dekat bawah ni kan. So dekat sini ada, okay, sorry, tak ada apa-apa reversal yang berlaku dekat situ. Okay, dekat sini ada double V punya setup. Okay, and then kita buat key level, and then jika berlaku je the next double V punya setup, kita boleh buy. Alright. So macam yang saya cakap, kalau kita gunakan lower time frame, mungkin kita punya setup akan ada banyak, cuma dia punya dia punya winning rate tu tak berapa nak tinggi lah, sebab lower time frame akan ada banyak noise. Okay, compare dengan higher time frame punya. Higher time frame punya candle akan jadi lagi cantik lah. Okay, so kalau kita tengok sekarang di time frame H1 untuk Euro JPY. Okay, Euro JPY selepas dia buat second rejection, okay, yang berlaku di kawasan key level ni. Kalau kita nampak dekat key level sini, previous low. Okay, kita ada previous low dekat sini. And apa candle yang kita boleh nampak dekat sini adalah candle double V. Okay, which is yang dekat sini. Okay, saya bulatkan terus candle double V tu yang mana satu. Candle yang ini. And the first rejection kita ada dekat sini kan. So kita dah ada key level yang terjadi dekat situ. And ada candle double V yang form dekat sini, itu adalah confirmation untuk kita entry. Tapi macam mana kita nak confirmkan lagi kita punya entry ni, which is kita boleh tengok pertukaran trend daripada downtrend menjadi uptrend di lower time frame. Okay, walaupun kita dah nampak ada key level yang terjadi dekat sini, trend pun dah bertukar menjadi uptrend. Okay, first reason kita adalah trend dah bertukar menjadi uptrend. Second reason kita dah ada key level yang terjadi dekat situ, and kita dah ada candlestick reversal setup yang terjadi di kawasan key level tersebut, which is double V punya setup. And then last sekali kita nak tengok multi time frame punya analysis. H1 kita boleh combine dengan M5 ataupun M15. Okay, kita tengok di kawasan itu ada tak berlakunya trend reversal. Okay, so kita tengok. So ini adalah dia punya kita punya kawasan tadi yang berlaku candle tadi dekat sini. Okay, jadi kita dah boleh nampak ada berlakunya breakout daripada kawasan key level di lower time frame. Jadi dekat situlah terjadinya perubahan trend dekat sini. Kalau kita buat trend line pun dah breakout juga di kawasan itu. So kita ada 4 reason untuk kita buy di kawasan ini tadi. So reason yang pertama adalah trend, yang kedua adalah key level, yang ketiga adalah candlestick reversal punya setup, dan yang keempat adalah confirmation dekat lower time frame ada tak berlakunya perubahan trend. Okay, so sebenarnya simple je nak tengok market ni. So masalahnya kita punya trade tu jadi ke tak jadi je. Okay, kalau tak jadi, masalahnya bila tak jadi, kita dah start give up dah. So semua benda bila dah start give up, kita dah start tukar teknik. Okay, teknik ni tak power lah. Nak cari teknik yang total power, holy grail lah apa semua kan. So lalas kita still mencari. Tukar-tukar pun still dapat result yang sama. Sebab apa? Sebab kalau betul ada teknik holy grail, dah banyak dah Lambo dekat jalan tu. Dah banyak dah Ferrari yang dekat jalan, and then tak ada pun orang yang buat scam. Sebabkan tak ada teknik holy grail lah, ramai yang buat scam, ramai yang buat benda-benda yang pelik-pelik. Okay, yang buat program-program lah apalah.
Jadi jangan cari benda yang impossible. So apa yang kita boleh buat adalah kita boleh dapatkan return yang konsisten dengan dengan kita punya reasonable punya goal. Kita kena ada goal yang reasonable lah. Tak adalah kita nak entry, satu entry tu kita nak dapatkan gain 1000%. Itu dah melampau lah kita punya goal tu. Mungkin satu entry kita boleh dapatkan around 5% ke 6% ke. Itu adalah sangat-sangat tinggi dah sebenarnya. Sebab kalau hari-hari boleh buat benda yang sama, mungkin sebulan you boleh dapat around 30 to 50%. Okay, which is benda tu sangat-sangat tinggi kalau compare to other investment punya instrument. Okay, ASB, kalau compare to unit trust, okay, diorang tak boleh pun nak bagi you 30%, 50%. So, kalau you dah boleh buat 30 to 50% per month, sebenarnya itu dah sangat-sangat baik dah. Okay. Boleh je nak cari tempat yang nak buat 1000% ke 2000% ke. Ada you boleh main slot. Yang nak main slot tu boleh tanya dengan Rich lah. Dia cara-cara nak main slot ke apa ke semua kan. Ataupun main kuda ke. Itu you boleh possible dapat beribu-ribu persen. Sebab kita forex ni adalah investment. Okay, bukannya mesin judi. Jadi kita kena treat it as an investment. Right. Okay, so far dekat sini ada apa-apa soalan ke tidak? Okay, yang lain? Mungkin yang lain ada soalan ke apa ke, boleh tanya dulu sebelum kita nak proceed to the next. Sebab kita nak, the next one is kita nak belajar macam mana kita nak kira lot size. Lepas tu kita nak buat live analysis sama-sama lah. Kita akan buat lebih kurang dalam 5 ke 6 pair ke kan. Okay, kita buat analisis sama-sama lah. So daripada analisis tu mungkin boleh boleh bantulah you all dapatkan dia punya rentak ke macam mana ke kan. Okay, so sebelum tu saya open dulu untuk soalan. Okay, means nak detect key level ni area yang banyak rejection ke. Key level ni simple saja, which is kita ambil dekat previous high and previous low. So let's say ini adalah chart Euro USD H4. Kat mana key level kita? Key level kita adalah previous high. Previous high kat mana? So market price dekat sini, previous high dekat atas ni. So ini adalah kawasan key level kita. Previous low kat mana? Previous low kat bawah ni. So inilah key level kita. Ini adalah untuk time frame H4. Macam mana kita nak tambahkan lagi key level kita? Kita boleh tengok di time frame yang lebih kecil, M15. So dekat M15 sekarang market price berada di situ. Dekat mana key level kita? Dekat sini adalah key level kita. Okay. So previous low. So previous high kat mana? So sekarang ini adalah all time high. ATH. So kita perlu zoom out lagi untuk cari key level M15. So key level M15 adalah berada di kawasan ini. So key level ni adalah tempat di mana kita nak tengok berlakunya rejection ataupun candlestick reversal pattern di kawasan itu. And then bila ada berlakunya candlestick reversal pattern, untuk confirmkan lagi kita nak tengok perubahan trend di lower time frame. Okay, semua pair pun ada second rejection. Yes, betul. Semua pair akan ada second rejection. Kalau you tengok dekat chart yang kita buka ni, okay, tempat yang saya bulatkan ni, you boleh kira sendiri berapa kali dia reject tempat yang sama. Which is 1, 2, 3, 4. 4 kali rejection. Kat sini pula 1, 2 kali rejection. Dekat sini pula ada 1, 2 kali rejection. Okay. So kalau you tengok dekat setiap market yang terjadi, rejection yang terjadi sebenarnya lebih daripada 2 rejection yang akan terjadi kalau level tu betul-betul strong. Okay. Jadi tak perlu untuk kita rushing dalam entry kita. Let's say kita dah nampak 1 rejection berlaku, kita terus nak masuk, takut terlepas. So jangan rushing. Sebab kalau betul level tu strong, dia akan pergi dekat situ and buat 2 ataupun 3 rejection, dan dia akan pergi di direction yang sepatutnya. Alright, okay. Baik, confirmation kedua tu tolong explain last new low Okay, confirmation kedua tu, okay, yang pertama tu adalah trend. Okay, confirmation based on trend. Kalau trend tu uptrend, kita nak fokus untuk buy lah kan.
Okay, saya buat satu ni satu structure dekat sini. So let's say trend sekarang adalah uptrend. Jadi apa yang kita nak buat adalah kita nak fokus untuk buy. Okay, jadi kalau untuk buy kita nak fokus di kawasan key level. Let's say kita marking key level kat sini. Alright. So let's say price turun ke bawah di kawasan key level ini. So kita tengok trend adalah yang pertama adalah uptrend. So betul kita nak follow trend which is apa nama? Market adalah uptrend, kita nak follow untuk buy. Yang kedua adalah key level. Betul-betul market dah sampai kat key level ke belum? Okay, market dah sampai dekat key level, betul. Yang ketiga, ada tak berlaku rejection di kawasan key level? Kalau ada, let's say kita tengok dekat sini adanya candlestick yang berlaku, candlestick reversal yang berlaku, let's say double V ke, outside bar ke, inside bar breakout ke. Kalau ada, dan kita boleh tick the third one. So kita dah ada 3 reason kenapa kita nak buy di kawasan ini. Jadi reason yang keempat adalah, so kita punya candlestick reversal dah ada dah kat sini. Cuma kita nak confirmkan lagi dia menggunakan lower time frame analysis. So let's say ini adalah H4, kita buka di time frame M15. Sebab apa? Sebab kalau saya bulatkan dekat kawasan warna biru ini, okay, dekat time frame M15 dia akan ada short term downtrend. Jadi apa yang kita nak buat? Kita nak tengok perubahan daripada downtrend menjadi uptrend. Okay, jadi kalau ada perubahan daripada downtrend menjadi uptrend, so itu adalah okay, confirmation kita untuk entry. Sebab apa? Sebab kita memang dah betul candlestick reversal kita tu memang dah valid. Sebab lower time frame pun memang dah ada pertukaran trend. Okay, so berlaku dekat mana? Berlaku dekat kawasan key level. So benda tu agak strong untuk, benda tu adalah sangat-sangat strong untuk kita buat decision. Okay, so kalau trade kita kena stop loss pun, kita still puas hati sebab kita dah buat analisis yang sangat-sangat strong. Okay, after candle confirmation close terus instant entry. Yes, betul. After candle confirmation close boleh terus entry, tapi dengan syarat di lower time frame dah bertukar arah, which is daripada, let's say kalau daripada chart yang saya lukis dekat whiteboard ni, daripada downtrend menjadi uptrend, dan kita boleh instant entry. Okay, and stop loss kita akan letak di bawah inilah. Right. Trade menggunakan time frame daily, risiko level tinggi atau kurang? Risiko level akan jadi berkurang, tapi kita punya entry akan jadi kurang juga. So, maksud saya entry punya quantity lah. Kalau compare to lower time frame punya entry, kita akan dapat banyak entry, tapi dia punya risiko dia akan agak tinggi, and dia punya win rate pun agak rendah. Tapi kalau di daily chart, H4, mungkin kita akan dapat trade yang kurang, tapi ketepatan trade kita lagi tinggi. Macam tu. So setiap time frame ada pros and cons dia. Okay. So kita kena tahu benda-benda tu. Kalau kita gunakan lower time frame, kita kena bersedia. Sebab apa? Sebab lower time frame ni ada banyak false signal. Okay, jadi kita kena kurangkan risiko. Kita kena make sure risiko kita setiap trade tu agak rendah. Supaya bila kita kena stop loss, kita punya emosi tak kacau, kita punya account pun still boleh survive. Tapi kalau kita gunakan higher time frame, maybe kita boleh set kita punya risk to reward, kita punya risk tu lebih besar sikit. Sebab apa? Sebab mungkin kita tak akan dapat quantity trade yang agak banyak dalam masa sebulan. Okay, so kita boleh besarkan sikit kita punya risk tu lah. So kita punya reward pun akan jadi besar. So maybe dalam sebulan tu boleh lah kita nak, kalau kita nak achieve dalam 30% per month or 50% per month, kita boleh target, kita boleh letak dalam 4% per trade ke risiko, ataupun 5% per trade ke risiko, dan satu trade kita boleh dapat dalam 10% ke 20% ke or 15%. Jadi untuk time frame H4 ke atas, maybe kita perlukan dalam 3 ke 4 trade sahaja sebulan untuk dapatkan 30 to 50% punya return untuk account kita. Alright, sebab macam saya cakap, untuk higher time frame dia punya ketepatan tu agak tinggi berbanding lower time frame. Tapi kita punya trade akan jadi berkurang lah, sebab dia akan ambil masa yang lama jugalah untuk satu trade tu sampai ke TP ataupun ke stop loss kita. Alright, so the next question, saya nak tengok dulu. Okay.
Okay, bank confirmation kedua tu tolong explain last new low So yang tu saya dah explain tadi. Confirmation kedua tadi saya dah explain tadi. So any new question sebelum saya nak masuk ke bahagian risk management and lot size calculation? Macam JJ dia ada buat double V dekat time frame M15. Okay, kita tengok GBP/JPY di time frame M15. So saya tengok dulu. Okay, double V apa tu? Sell ke buy? So sebab M15 kita still nampak ada uptrend punya. Okay, uptrend punya structure lagi. Hazli Buhari, salam. Waalaikumsalam. Okay, kalau dekat M15 kita boleh nampak ada uptrend punya structure lagi. Jadi macam yang SOP yang kita nak tadi, kalau kita tengok dekat H4, okay, kita tengok okay, kalau berlakunya reversal candle dekat sini and kita nak tengok dekat M15 ada berlakunya pertukaran trend daripada uptrend ini menjadi daripada uptrend ini menjadi downtrend. So kita boleh tengok macam-macam, kita boleh filter dekat sini. Kita boleh gunakan trend line. Okay, ada yang suka gunakan key level punya trend, ada yang suka gunakan moving average, ada yang suka menggunakan momentum punya indicator. So ada banyak yang you boleh gunakan dekat sini. Alright. So GJ daily terdapat formation double V. Yes, double V tapi belum close lagi. Sekarang double V untuk naik ke atas. So mungkin dekat sini kalau dia close double V naik ke atas, ada potential untuk GJ naik ke atas kat sini. So depends dengan time frame mana yang you trade. Kalau based on time frame daily, kita punya stop loss agak besar lah sebenarnya. So kalau you nak trade dekat daily punya chart, ada setup lah sebenarnya sekarang, which is setup buy. Sebab kita berada di kawasan key level. Okay, kalau terjadinya double V setup dekat sini, mungkin kita boleh buy dekat sini dan stop loss kita dekat bawah ni. Cuma ini adalah untuk daily chart. Apa-apa boleh terjadi di kawasan antara buy and stop loss ni. Dia boleh turun kat sini kejap and dia boleh naik, lepas tu turun balik, baru dia naik balik. Okay, so kena faham daily chart dia akan ambil masa yang lama untuk running. Okay, so dekat H4 H4 kita still nampak dia ada ada masalah untuk tembus di kawasan key level yang kita dah marking tadi. So apa yang kita nak tunggu, the next movement adalah untuk candlestick reversal terjadi di sini. Okay, boleh bagi contoh tak Fogol untuk semua SOP tu dari tadi 1 sampai 4? Boleh. So JJ better tunggu M15 break key level support ke band. Yes, betul. Kalau M15 ni ada break key level kat sini, which is daripada uptrend menjadi downtrend, then boleh masuk position sell. Sebab kita berada di key level H4 sekarang ni. Okay, bila adanya pertukaran trend di lower time frame, mesti ada candlestick reversal yang berlaku di H4 ni. Okay, so sekarang M15 belum lagi break mana-mana support and mana-mana key level pun. Okay, so still market boleh naik ke atas lagi sebab market still uptrend. Jika ada pertukaran trend, barulah kita akan masuk position kita. Jadi siapa-siapa yang still macam nak masuk short term punya trade ke sekarang adalah masih position buy, belum position sell lagi. Alright. Boleh bagi contoh tak for gold? Okay, saya nak buka gold dulu. Okay. Alright, so di daily chart saya tengok. Okay, apa yang saya nampak dekat daily chart gold ni. Okay, daily chart untuk di time frame daily ni gold adalah sebenarnya downtrend. Okay, kalau kita tengok dekat sini, kita ada high yang menurun, low yang menurun. Okay, the overall punya trend untuk gold adalah downtrend. Alright, jadi apa yang kita boleh tengok dekat sini adalah okay, kita nak marking trend line kejap. Okay, ada berlakunya trend line di kawasan ini. Okay, so gold, kalau kita tengok dekat sini, kita ada rejection sebanyak 2 kali di kawasan ini. Okay, di kawasan ini kita ada rejection 2 kali, which is dekat sini dia forming outside bar, dekat sini dia form double V punya setup.
Jadi kawasan ini adalah kawasan yang strong untuk reversal. Okay, gold. Kawasan ini adalah kawasan yang strong untuk reversal. Okay, which is key level lah dekat previous high ni kan. Ni adalah key level dia. Jadi sekarang kalau kita tengok untuk gold, kita gold dekat daily chart kita akan fokus untuk sell. Alright. So sekarang kita nak tengok di time frame H4 pula. Okay. So untuk H4 masalahnya sekarang dia belum bertukar trend lagi. Dia masih dalam keadaan uptrend. Okay. Sebab apa? Sebab kita ada high yang menaik, low yang menaik. Jadi macam yang kita nak tengok sebelum ni adalah the first one is trend. Okay, the first one is trend. Jadi sekarang kita nak decide time frame mana yang kita nak trade. Kalau kita trade di time frame daily, kita tak nak ambil position buy. Sebab apa? Sebab daily chart tadi adalah downtrend. So kita nak ambil position sell saja. Okay. Ini based on apa yang you trade. Okay. Based on you adalah trader jenis apa? Swing ke? You trader jenis intraday ke? You nak scalping ke? So sekarang untuk siapa yang trade long term punya position, untuk gold memang you kena buka position sell sahaja. Right. Sebab trend masih dalam keadaan downtrend. Okay. Siapa yang trade dekat H4 pula? Siapa yang trade dekat H4? Sekarang trend pun masih dalam keadaan uptrend. Okay. So janganlah nak masuk sell. Band H4 gold tu boleh kira impulsive korektif ke? Yes, betul. Boleh dikira impulsive down, korektif up. Okay. Cuma sekarang dia tengah dalam fasa korektif up. Selagi dia tak pecah mana-mana key level ini, which is key level yang kita marking ni, selagi dia tak pecah key level ini, dia still boleh running lagi dia punya korektif wave, which is short term uptrend lah. Jadi sebab itulah untuk time frame H4 saya tak sarankan untuk sell dulu sekarang. Agak bahayalah. Alright. So untuk time frame H4, okay, kita dah tengok tadi trend adalah uptrend. Jadi kita nak tengok ada berlakunya candlestick reversal untuk uptrend. So untuk kita execute position buy, untuk kita ambil short term. Tapi sebabkan kita dah tahu tadi daily tadi downtrend, okay, daily tadi downtrend, so kita tak naklah hold position buy kita terlalu lama sangat sebab kita tahu long term punya arah adalah down. Okay. So macam yang saya cakap sebelum ni, multi time frame analysis tu adalah untuk kita tahu, let's say kalau kita nak buy pun kita tak nak ambil target yang terlalu jauh sebab kita tahu long term punya direction adalah sell. Alright. So kita tengok di time frame H1 pula apa yang berlaku. Okay, untuk H1 kita boleh nampak ada berlakunya rejection di kawasan ini. So the trend pun still masih dalam keadaan uptrend. Jadi tak ada reason untuk kita sell juga sebenarnya di time frame H1 ni. Okay, so apa yang kita nampak sekarang dekat time frame H1 dan H4 lebih kurang sama je movement dia. Okay, ni H4, ni H1, jadi movement dia lebih kurang sama. So kita boleh skip dekat time frame yang lebih kecil which is M15 lah untuk kita tengok detail punya structure. Okay, jadi macam yang saya cakap tadi, untuk detail punya structure, okay, gold, apa yang berlaku di kawasan trendline ni, kita ada nampak, okay, ada berlakunya candlestick reversal, okay, which is apa ni? Double V. Okay, double V punya setup. Okay, kita ada double V punya setup. Okay, so kita ada first rejection. Jadi apa yang kita nak tunggu adalah the next one is second rejection yang berlaku. Jika ada second rejection yang berlaku, itu adalah valid reason untuk kita buy. Dan TP kita letak dekat atas ni sahaja. Sebab macam yang kita dah tengok dekat daily chart tadi, daily chart adalah downtrend. So kita tak nak hold kita punya buy lama sangat. So kalau boleh kita nak ambil risk reward ratio 1:1 ataupun 1:2 sahaja untuk kita play safe. Okay. So kita dah ada reversal sebenarnya. Double V punya setup yang berlaku di gold ni. And then M15 pun masih dalam keadaan uptrend. Okay. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok dia punya trend, sama je dengan H1 dia punya trend dia. High yang menaik and low yang menaik. Okay. And then dia tengah berada dalam fasa uptrend. Jadi position buy adalah yang terbaik untuk M15, H1 and H4 punya trader. Okay. Jadi macam mana kita nak confirmkan yang buy ni adalah sekarang adalah masa yang sesuai untuk buy. Jadi macam mana kita nak confirmkan, kita boleh tengok di time frame yang lebih kecil ada tak pertukaran trend yang terjadi.
So kalau kita tengok di time frame 1 minit, okay, sama je. Sebab tu saya cakap time frame tu tak kisah. Okay, yang penting structure and SOP kita follow. So sekarang kita tengok di time frame M1. Okay. M15 tadi kita ada uptrend punya movement kan. So penurunan ni adalah retracement untuk M15. So kalau kita tengok dalam penurunan ni kita ada short term downtrend. Okay, kita ada short term downtrend. Jadi apa yang kita nak tengok adalah perubahan trend yang berlaku, which is daripada downtrend ni menjadi uptrend. So macam mana kita nak tahu trend ni bertukar? Kita boleh tengok based on key level. Kalau ada breakout dekat key level ni, kita boleh terus buy dan target kita dekat atas ni. Ataupun kalau based on head and shoulder punya pattern, kita boleh tengok kat sini ada possibility untuk menjadi head, right shoulder and left shoulder. And kita boleh tengok neckline dia berada di kawasan ini. Okay, so kalau ada breakout di kawasan neckline tu, mungkin trend di time frame, di lower time frame akan berubah. Okay, banyak lagi filter yang kita boleh tengok, which is trend line. Kalau kita tengok trend line daripada atas sampai bawah ni, okay, kita dah ada breakout daripada trend line tu. Okay, so kalau kita nak tengok based on impulsive corrective pula, kita boleh tengok kita dah ada impulsive movement dekat sini, and then ada corrective movement dekat sini. Jadi untuk kita dapatkan new confirmation lagi, kita boleh ambil trend line dekat sini. Okay, saya padam lagi. Okay, kita boleh ambil trend line dekat sini. Kita tunggu breakout daripada kawasan trend line tersebut. Untuk kita execute position buy kita, kita boleh minimize kita punya stop loss kita and target kita di kawasan ini. So kita dapat risk to reward ratio lebih kurang dalam berapa ni? 1:2 ataupun 1:3, lebih kurang macam tu. So macam itulah kita buat analisis. Based on trend M15 tadi uptrend, kita nak fokus untuk up. Okay, sebab apa? Sebab kita dah ada reversal candle lah M15, ada double V punya setup. Jadi macam mana kita nak confirmkan tadi, kita pergi ke lower time frame untuk tengok perubahan structure. Okay, so clear tak clear? Clear ataupun tidak penerangan saya? Okay, so ada any question ke, apa-apa soalan ke sebelum kita nak masuk kepada lot size calculation? Okay, kalau clear minta tolong komen clear, so saya boleh tahu semua dah clear dengan penerangan yang saya buat tadi. Okay, Muhammad, chart pattern bukan hanya valid di highest time frame lower time frame pun valid juga ke? Sama je, chart pattern dekat semua time frame valid, cuma macam yang saya cakap, di lower time frame akan jadi banyak false signal, and then higher time frame dia akan bagi lagi ketepatan dia lagi tinggi lah. Perbezaan dia adalah dia punya ketepatan di higher time frame adalah lebih tinggi, manakala dekat lower time frame pula ketepatan dia rendah. Tak semestinya ketepatan rendah tu tak valid. Kalau kita tengok dekat atas ni pula, kalau kita tengok dekat atas ni, apa yang terjadi dekat atas ni? Which is double top formation. 1, 2. Breakout daripada neckline ni. Nampak? Dia terus turun ke bawah. So tak ada istilah chart pattern hanya valid di higher time frame sahaja. So dekat semua time frame adalah valid, cuma dia punya ketepatan dia adalah berbeza. Okay, selepas sahaja trend break dari resistance atau support, direct buy, sell atau kena tunggu confirmation. Direct terus buy. Kalau kita dah nampak, kalau kita tengok trend based on impulsive corrective tadi, kalau ada breakout dengan impulsive movement ke atas, kita boleh terus instant buy. Sebab kita dah buat multi time frame analysis tadi based on M15. Okay, M15 dia punya trend adalah uptrend, and then kita dah ada kawasan trend line ini, and then kita dah ada dia punya reversal candlestick which is double V punya formation, and then kita pergi di lower time frame untuk confirmkan sahaja jika ada berlakunya perubahan trend. Okay, jadi kalau berlakunya perubahan trend di sini, which is macam-macam you boleh filter dekat sini. Siapa yang nak tengok based on trend line breakout, sekarang dah ada trend line breakout. So dekat sini dah ada trend line breakout, boleh entry buy, cuma stop loss dia akan jadi lebih besar sikit lah dekat sini stop loss, and target you adalah dekat atas ni. So risk to reward ratio you akan dapat 1:1
lebih kurang 1:2 lebih kurang kat sini. So kalau you nak precisekan lagi you punya stop loss, ada lagi caranya. You boleh tengok based on impulsive corrective. Jika berlakunya breakout impulsive movement dekat atas, you boleh entry buy dekat sini dan stop loss you dekat sini. Okay. Ataupun you nak entry based on entry based on neckline daripada head and shoulder ni pun boleh. Ini adalah left shoulder, ini adalah right shoulder ni, ini adalah head. Okay, right shoulder, left shoulder, inverted pula, inverse head and shoulder punya pattern. Jadi kalau adanya breakout daripada neckline ini, kita boleh entry buy dan stop loss kita berada di sini. Dan kita punya TP lebih kurang kita dapat 1:2 lah risk to reward ratio. Kalau kita risikokan 5% per trade, kita boleh dapat around 10% on this trade kalau kena TP. Kalau kena stop loss, kita akan loss 5% lah. Alright? Clear? So kalau clear, kita boleh sambung kepada lot size calculation. Right? So nanti siapa-siapa yang nak try ke apa ke on this setup, bolehlah try untuk buy sebab ini adalah short term punya setup. Okay? Sebab kena aware sebab daily chart tadi adalah downtrend. Jadi bila-bila masa sahaja dia boleh reverse balik untuk turun ke bawah dengan sangat-sangat jauh. Jadi sekarang untuk setup buy kita kena berhati-hati and kita tak nak hold buy position kita lama sangat. So kita dah buat multi time frame analysis tadi daripada daily chart. So kita tahu long term punya arah adalah sell. Okay. Cuma long term punya arah tu adalah daily chart. Cuma apa-apa pun boleh berlaku di lower time frame macam HM15, H1, apa semua, still ada possibility untuk naik ke atas ini. Okay, walaupun daily chart still uptrend, so kita just aware untuk kita tak nak hold position buy kita terlalu lama. Alright. Okay, faham So kalau faham, kita nak masuk kepada pengiraan lot size. Okay. So webinar malam ni pun dah ambil masa sejam 12 minit juga sekarang. Okay, kalau boleh kita tak nak ambil masa yang lama jugalah untuk this webinar. Sebab hari tu pun dah 3 jam kan. So malam ni kalau boleh kita nak buat short and simple tapi padat lah. Okay, so kita nak pergi kepada lot size calculation. Kenapa lot size calculation ni sangat-sangat penting? Okay. Sebenarnya lot size calculation ni tak adalah saya sarankan untuk guna 100%. Okay, secara detail. Sebab saya sendiri pun kadang-kadang tak gunakan dengan detail. Okay, sebab kita kadang-kadang trader tak ada masa juga nak letak buat calculation apa semua. Tapi saya akan ajar at least you ada knowledge untuk cari lot size yang betul untuk setiap setup yang you buat. Okay. So, untuk lot size calculation, okay, dia adalah salah satu tajuk di bawah topik risk management. Okay, kenapa kita perlu kira lot size kita? Sebab kita nak jaga risiko kita punya account. Okay, maksudnya kita nak jaga kita punya drawdown. Apa itu drawdown? Okay, drawdown tu adalah loss yang kita hadap di dalam account kita lah. Let's say kalau account kita loss dalam, okay, account kita ada $1,000, account kita kena stop loss, loss kita pun lebih kurang dalam 60 USD. So kita punya drawdown sekarang lebih kurang adalah 6% punya drawdown. So drawdown yang suitable untuk retail trader macam kita ni adalah below 30%. Okay, itu dah membadai dah sebab kita adalah high risk taker juga. Okay, kita boleh dikatakan medium risk lah. Kita tak adalah high risk sangat. Kalau high risk tu mungkin drawdown dah sampai 50%, 60% ataupun 70%. Okay, so siapa yang ada account tu, kalau kita nak tengok dia punya performance sebenarnya, okay, sebab saya pun buat fund manage and kita pun kena tunjuk semua detail-detail drawdown kita, okay, detail-detail profit factor kita dekat investor. Okay, jadi investor yang bijak, dia akan tengok semua benda ni. Dia akan tengok kita punya drawdown, dia akan tengok kita punya profit factor and dia akan tengok winning punya probability. So semua benda tu akan diambil kira. Okay, jadi untuk retail trader yang macam kita ni, yang trade account sendiri, selalunya kita akan control drawdown kita tak melebihi 30%. Okay, maksud dia kita tak nak loss lebih daripada 30% daripada semua capital kita. Okay, so that kita boleh kawal emosi kita and kita punya financial pun tak terganggu.
Jadi investment kita pun akan dapat consistent return yang cantik je. Okay, sebab kita pun dalam masa yang sama kalau boleh kita nak jaga portfolio kita. Kita tak naklah portfolio yang teruk. Okay, maybe kalau untuk account yang kecil, untuk account yang sekadar untuk praktis, you tak tengoklah drawdown kan. So untuk account yang you betul-betul nak monthly return, okay, untuk betul-betul nak buat investment, so you kena jaga drawdown ni. Okay, so ini adalah drawdown yang suitable untuk retail trader yang macam kita, untuk yang trade account sendiri. So untuk drawdown yang ini macam mana kita nak control? Untuk kita control drawdown below 30%, kita boleh ambil risiko per trade adalah 3% per trade. Okay, kita boleh ambil 3% per trade drawdown. 3% per trade, which is kalau kita loss, sorry saya buat kat sini lah. Okay, kejap drawdown kita nak control below 30%. Ni saya panggil DD. So kita punya risk per trade, kita kalau boleh kita nak ambil at least 3% per trade. Kita tak nak ambil lebih. So maksud dia setiap kali kita trade, kita ambil 3%. Ini adalah based on intraday punya trader. You adalah intraday punya trader lah, sebab hari-hari akan ada trade. So you punya volume yang trade, you punya quantity trade tu akan jadi banyak jugalah. And then volume trade tu akan jadi banyak. So kalau you adalah swing trader yang trade di time frame H4 ke, daily ke, you boleh naikkan sikit lah risk around 4 to 5% lah per trade untuk control drawdown below 30%. Okay. So, let's say kita ambil contoh kita punya capital ada lebih kurang dalam 1000 USD. Okay, sebab for me, untuk you trade betul-betul dalam forex ni, kalau you gunakan standard account, okay, kalau you gunakan standard account which is kebanyakan broker adalah standard punya account. Okay, mungkin ada broker yang macam XM ke, FBS ke, ada Send account ataupun micro account. Then you nak trade $100 tak ada masalah. Tapi kalau you nak trade di standard account, sebenarnya saya sarankan trade dengan 1000 USD. Okay, sebab kalau zaman-zaman dulu, masih dah zaman 2012, 2013, selalunya untuk di minimum deposit standard account adalah 1000 USD ke atas. Okay, cuma sekarang untuk dia nak tarikkan lagi ramai trader nak masuk dalam forex ni, untuk standard account dia bagi even $10 pun dah boleh depo dekat dalam standard account. So bagi saya, kalau you ada 100 USD untuk trade, tak sesuai untuk trade di standard account, sebab you tak akan boleh jaga drawdown dengan baik untuk account standard. Okay, untuk $100. So possibility untuk you overtrade tu agak tinggi di account standard kalau you ada 100 USD. Sebab saya faham 100 USD ni adalah amount yang boleh dikatakan ramai yang mampu kan. Cuma $1000 ni tak ramai yang boleh come out with 1000 USD. Okay, so apa yang you boleh buat, you cari broker yang ada micro account ke, you cari broker yang ada Send account ke, okay, supaya boleh control risiko you lebih lebih disiplin lah, control risiko you. Sebab macam saya cakap, kalau 100 USD menggunakan account standard, sebab minimum lot size adalah 0.01, floating lebih kurang dalam 100 pip, you dah drawdown you dah 10%. Okay, which is floating 100 pip tu, kalau you entry gold ataupun GJ, okay, dalam masa 5 ke 10 minit pun you boleh hadap loss 10% dah. So which is very very high risk. Sebab tu kalau you nak trade di account standard, saya sarankan trade dengan 1000 USD supaya you boleh kawal lot size you dengan baik. Kalau you ada account 100 USD, saya sarankan you trade di micro account ataupun di Send account. Okay, ataupun di account-account yang ada micro lot lah, micro lot ke, send lot ke, okay, ada mini lot ke, macam tu lah. Sebab dulu ada mini, ada send, ada micro, apa semua kan. So sekarang you boleh lah, banyak juga broker yang offer send account, micro account. Okay, tu untuk membantulah trader-trader yang ada modal yang kecil untuk belajar cara manage drawdown dengan betul. Alright, so let's say sekarang saya ambil contoh account kita ada 1000 USD. Jadi kita nak risikokan 3% sahaja untuk satu trade. So let's say hari-hari kita buat satu trade, kita ada 20 hari dalam trading sebulan.
So dalam sebulan kita ada 20 trade. Itu sebagai contoh lah, roughly average. Okay, let's say risiko kita adalah 3% per trade, kita akan risikokan lebih kurang dalam 30 USD per trade. And then risk to reward ratio kita nak ambil at least 1:2 ataupun 1:3 lah. Which is either one lah. Kalau you nak 1:3, then you kena cari setup yang mempunyai TP yang agak jauh. Okay, 1:2 pun dah memadai dah. Alright, so kita dah ada info-info yang ni. Okay, kita dah tahu kita nak risikokan berapa, kita dah tahu risk to reward ratio kita berapa, dan kita boleh masukkan formula terus. Okay, ikut setup kita. Okay, tak kisah setup stop loss berapa points pun. Okay, semua kita boleh kira. So untuk risiko 3%, macam mana kita nak kira lot size? Berapa lot size yang kita patut entry? Berapa lot size yang kita patut masuk untuk setiap trade yang kita buat? Okay, let's say ada setup goal tadi kan? Okay, let's say setup goal tadilah. Kita ambil setup goal tadi. Kat sini. So kita tengok. Let's say kalau dia breakout dekat atas ni, kita nak buy tadi kan? So stop loss kita kat bawah ni. So macam mana kita nak buat adalah kita kira jarak antara buy dengan stop loss. Sekarang kita boleh tengok lebih kurang dalam 380. So jarak antara buy dengan stop loss kita adalah 380. So kalau kita scroll dekat MT4 ni, okay, nampak tak? Yang amount yang dekat tengah-tengah tu dia akan bergerak. 300, 400, 600 apa semua itu adalah dalam points. Okay, tak kisah apa-apa pair pun. Dalam GBP JPY ke, let's say GBP JPY, kita nak ambil daripada sini ke bawah ni. Nampak? So, dia akan keluar amount 312. Itu adalah amount dalam points. Okay, bukan pips. So, macam mana kita nak tukar kepada pips? Okay, tak perlu tukar pun tak apa. Sebab kita nak kira formula ni adalah based on points. Okay, pip tu untuk kita macam tanya, kawan-kawan tanya berapa pip dah. Masa tu lah kita tukar. So, 300 point bersamaan dengan 30 pips. Okay, sebab 1 pip sama dengan 10 point. Alright. So, macam mana kita nak kira lot size yang patut kita buka untuk setup goal tadi? Kita buy, stop loss kita dekat sini. Berapa jarak stop loss tadi? Lebih kurang dalam 300 lah kita letak kat sini. So, berapa lot size yang kita patut buka untuk kita risikokan 30 USD? So, macam mana kita nak kira? Kita ada formula dia. So, lot size bersamaan dengan risiko bahagi dengan point. So, risiko kita berapa tadi? Risiko kita adalah 30 USD. Okay, so kita letak 30 USD dekat sini. And point kita berapa tadi? 300. So, 30 bahagi dengan 300, kita dapat berapa? 0.10. So, ini adalah lot size yang kita nak buka untuk this particular setup. So that kalau trade kita kena stop loss, kita akan loss 30 USD sahaja, tak kurang, tak lebih. Okay, kalau trade kita TP, kita akan TP 1:2 tadi, kita akan dapat 60 USD on this trade. Okay, so itulah cara untuk kita kira lot size. So tak adalah saya cakap untuk you setiap kali nak trade, you kena kira direct macam ni, masukkan formula ke apa ke kan. So kadang-kadang kita tak ada masa, tapi kita kena kadang-kadang kita boleh congak dalam otak je sebenarnya. Kita tahu jarak antara stop loss tu berapa, and then kita nak risk berapa, just congak-congak je, kita dah tahu roughly berapa lot yang kita patut buka. Tapi kalau you nak buat macam ni, lagi bagus lah. You punya loss tu akan jadi teratur. Okay, so maximum you kena buka 0.1. So bila you dah tahu dah, kalau you buka 0.1, you akan loss 30 USD. So dekat sini lah baru you nak buat trade management. Okay, kalau let's say you nak masuk dalam 5 post ke, you nak buat 5 layer ke, you bahagilah dengan 5. So 0.02 ke starting kan, ataupun starting dengan 0.03. You kenalah buka dalam lebih kurang dalam 3 ke 4 position. So maksimum dia adalah ini, sebab maximum per trade you adalah 30 USD sahaja. Okay, so benda ni agak teorikal sebenarnya, benda yang agak membosankan, tapi untuk kita jaga kita punya risk management account sangat-sangat penting lah. So mungkin kalau account setakat 1000 USD,
Tak adalah you nak specifically you nak dapatkan lot size yang apa, you nak kira macam ni kan setiap kali you trade. Cuma at least you tahu roughly berapa lot size yang you patut buka on that particular trade supaya you boleh jaga you punya risk and drawdown you. Sebab nanti kalau you nak jadi fund manager ke yes, you nak kembangkan you punya capital ke kan, you ada investor, you ada new investor kan, apa yang you orang nak tengok adalah drawdown. Okay, so itu yang penting sebab drawdown tu adalah maximum loss yang you pernah hadap dalam account you. So kalau you dah drawdown dalam 50%, investor pun fikir 2 kali juga nak letak duit dalam you punya investment, you punya trading. Dia ada risiko 50% account dia akan hangus. Drawdown perlu tengok by monthly or weekly. Okay, kalau MyFX book, selalunya diorang akan letak overall punya drawdown. Sepanjang you trade tu, berapa drawdown yang paling tinggi pernah account tu hadap. Okay, kalau you tengok dekat MyFX book, dia ada tulis drawdown. So dekat situ adalah overall punya drawdown. Okay, selalunya orang nak tengok overall punya drawdown rather than monthly punya drawdown. Sebab boleh jadi bulan lepas drawdown dia tinggi tapi bulan ni drawdown dia rendah. So benda tu ada juga dicatat dalam MyFX book. Okay, MyFX book kalau you tengok, kalau benda tu dia orang tulis as average drawdown. Average drawdown monthly ke, average drawdown yearly ke, tapi so far orang nak tengok the overall drawdown. Itulah yang penting. Sepanjang account tu running, berapa loss percentage yang paling tinggi account tu pernah hadap. So kita tak naklah drawdown kita lebih daripada 30% kan. Sebab apa? Sebab kalau account kita dah loss 30% pun, sebenarnya kita dah bermain dengan emosi yang sangat tinggi. Okay, emosi yang sangat-sangat kacau. Okay, sebab daripada let's say $1,000, account kita tinggal $700 je nak trade. Dekat situ kita dah kacau emosi kita, kadang-kadang nak withdraw pun ada rasa. So kalau boleh kita kawal drawdown kita tak nak lebih daripada 30%. So at least kalau drawdown dalam 5% ke 10% ke even 20% tu boleh dikatakan okey lagi, selamat lagi, jangan hit sampai 30%. Itu kalau you nak betul-betul dapatkan income monthly daripada forex lah. Tapi kalau forex tu just sebagai you punya bonus saja, let's say kalau ada, kalau tak ada, then you boleh lah buat drawdown yang tinggi sikit, 50% ke 60% ke, depends dengan you punya risk level. Okay, macam saya punya risk level tu depends dengan account. Jadi account yang besar, saya akan control drawdown saya less than 30%. Tapi kalau account setakat $1,000, macam 1,000 ke 2,000 ke, maybe saya boleh naikkan sikit drawdown saya dalam 50% ke 70% ke. So macam itulah, depends dengan risk level masing-masing. Okay, sebab masing-masing ada allocation yang berlainan. Ada orang forex ni adalah dia punya bonus saja. Kalau ada. Kalau tak ada, then diorang still ada income lain untuk survive. Tapi kalau forex ni membantu you untuk you punya monthly punya expenses, then better you buat seriously lah, buat 30% drawdown at least. So depends dengan masing-masing punya risk level. Okay, so far yang ni okay ke tak? So benda ni bosan sikit, tapi at least you dah tahu ni, you tahulah berapa apa yang you nak buat setiap kali you trade, you buka position ke apa ke, at least you tak adalah buta-buta je masuk 0.1, 0.1, main masuk je macam tu kan. At least you tahu berapa yang you risikokan on that trade. Clear Okay, so any ada question? Ada apa-apa soalan tak tentang kesemualah topik-topik yang saya dah terangkan tadi? Mungkin ada apa-apa yang benda yang you tak clear lagi, you nak tanya, boleh tanya dulu. Okay.
So next webinar mungkin saya akan buat hari Jumaat ataupun hari Sabtu, weekend kot. Next webinar mungkin saya akan buat weekend. Saya akan announce juga dalam grup lah. Itu untuk untuk monthly webinar untuk kita revision sama-sama. Okay, macam biasa webinar tu saya akan discuss balik dalam grup. Mungkin saya nak buat juga dalam minggu ni, cuma hari apa tu saya tak berapa nak sure lagi. Mungkin hujung minggu lah macam tu. Okay, so ada apa-apa soalan tak tentang apa yang kita dah belajar malam ni, topik-topik yang kita dah cover malam ni. So sebenarnya banyak lagi topik yang kita boleh belajar. Okay, sebab apa yang saya terangkan tadi, based on multi-time frame analysis, based on perubahan trend tadi, ada banyak cara nak tengok perubahan trend. Mungkin ada orang dia tahu perubahan trend based on chart pattern saja. Mungkin ada orang tahu perubahan trend based on key level saja. Ada yang tahu perubahan trend based on trend line breakout. So benda-benda tu kita boleh belajar sikit demi sedikit. So sebab itulah kita buat monthly punya webinar supaya kita boleh keep on learning, okay, in a long term punya period. Tak adalah kita terhenti sampai tu je kita punya pembelajaran kan. Grup hanya WhatsApp atau ada grup Telegram juga. Grup Telegram tempat saya hantar video je. Sebab saya tak nak saya tak nak letak grup dekat Telegram sebab saya tahu dekat Telegram tu you dah join bermacam-macam signal lah apalah kan, berpelik punya grup dekat Telegram tu. Takut nanti bila kita nak buat webinar dah terlepas link apa semua kan. Sebab notification pun dah bersepah sangat dekat Telegram. So sebab tu saya buat WhatsApp. Supaya bila kita ada buat webinar ke apa ke, tak adalah terlepas. Okay, Telegram tu tempat saya upload semua video-video sahaja. Baik, Jumaat lepas tu monthly webinar ke? Saya terlepas webinar Jumaat. Jumaat lepas tu adalah first session untuk yang GJ tu punya. Itu just untuk pengenalan untuk pergerakan tu lah. Saya ajar 3 candlestick tu, which is double V, outside bar dengan inside bar punya breakout. Okay, ada lagi soalan lain? Boleh tanya dulu sekarang. Okay, kita pun webinar kita sejam 30 minit. Okay, saya tak dapat join Telegram lagi. Macam mana nak join? Nanti saya bagi link. Setiap kali saya upload video, saya akan bagi link dalam grup. Jangan risau. Okay, Telegram tu kira tempat-tempat untuk saya upload semua benda lah. Untuk bahan-bahan, ada video-video recording ke apa ke, saya upload dalam tu lah. Ben, baju dah post ke? Baju minggu ni baru siap. Sebab hari tu kita buat pre-order baju. So maybe dalam esok kita akan follow up balik. Sebab first batch ni kita ambil dalam 50 helai je dulu. Sebab yang order baju pun ada lebih daripada 80 tak silap saya. So untuk yang 50 helai tu untuk 50 orang yang pertama tu dapatlah baju tu dulu. Cuma yang third batch tu akan dapat baju yang lagi kualiti lah. Third batch tu kita naikkan sikit harga baju sebab kita ambil kualiti baju yang sama kualiti dengan baju Gucci, baju Chanel semua tu, sebab kita nak nampak premium kan. So kualiti kita kenalah premium juga. Tapi tak adalah harga kita jual tu sampai beratus-ratus. Still harga-harga harga murah aja. Okay. Berapa harga baju RM60 yang untuk baju yang sekarang lah, yang kain sekarang? Baik, hari tu saya yang ada share kat story pasal JPUSD HNS tu, tapi dia still naik. Tu pun sebab ada V setup juga ke ada sebab lain. Saya pun tak sure lah, saya tak ingat mana satu. Sebab dekat Instagram tu kadang-kadang kalau siapa yang DM saya kat Instagram, saya tak reply tu mungkin sebab terlalu banyak. Tiap-tiap hari ada orang hantar chat dekat saya. So untuk Instagram tu saya nak reply tu agak susah sikit lah. So kalau ada siapa yang dah ada dalam grup tu, boleh tanya dekat dalam grup. So senang sikit saya nak reply. So kalau tanya kat Instagram tu kadang-kadang terlepas pandang. Hari-hari ada orang ada orang DM. Hari-hari punya DM request saja hari-hari dah 50 orang, 60 orang.
So tu tak termasuk lagi yang nak pinjam duit lah apalah. Kan orang kan pelik-pelik sekarang. So kita tak kenal tiba-tiba datang nak pinjam 5,000 lah. Ada yang DM apa? Nak jumpa lah tiba-tiba. Kalau DM tu Nora Danish ke Nilofa ke tak apa juga kan. Insta famous ni tak adalah Insta famous. Tapi tak tahulah kenapa apa DM sampai macam tu sekali kan. Okay, so ada lagi soalan berkenaan dengan topik-topik kita tadi. Okay, satu lagi mungkin dalam apa nama? Dalam masa sebulan 2 ni kot saya tengah planning lagi. Sebab kalau boleh saya nak cari dalam 2 ke 3 orang apa nama yang boleh buat analisis hari-hari. Ni sebab apa hari tu dah bincang juga dengan tim apa daripada sekarang ni kan ramai yang dah kurang apa yang bekerja pun kurang sebab PKP apa semua kan. So maybe kita boleh open lah kot untuk 3 slot ke. Kita just buat siapa yang boleh buat analisis ke daily analysis based on apa yang kita bagi, based on kita punya SOP, based on kita punya apa based on kita punya ilmu lah. So tapi tak saya belum discuss habis lagi dengan tim. Cuma planningnya kita nak cari 3 orang yang boleh buat daily punya analisis and kita apa bagilah dia punya gaji kan. So analisis daripada Isnin sampai Jumaat je. So untuk grup-grup kita juga. Cuma nanti analisis tu kita akan charge lah maybe dalam RM10 sebulan ke benda apa harga yang apa harga yang semua mampulah. Sebab kita pun nak kena bayar gaji apa yang buat analisis tu kan. So kat sini just kita nak open peluang pekerjaan juga dengan orang. And training tu kita akan bagilah. Okay. So nanti siapa yang berminat boleh start lah belajar sekarang buat analisis hari-hari kan. Nanti kita akan bagi contoh jugalah macam mana analisis ni kita nak, macam mana nak bagi orang faham analisis kita. Tak adalah analisis tu kita sendiri je faham kan. Alright. So macam tak ada soalan je ni. Boleh. Nanti PM kat tepi boleh. Tak ada masalah. Alright. Maybe dalam sebulan 2 ni kot. Kita tengok macam mana. And then apa nama? Gathering pun sebenarnya saya planning dalam hujung tahun. Tapi disebabkan PKP ni pula kita tak boleh nak buat aktiviti sikit kan. So sebab kalau boleh kita buat dalam grup ni sebab grup kita tak adalah besar sangat kan. Sebab saya pun tak adalah open kelas apa dekat beribu-ribu orang apa semua. Sebab tu kita limitkan kelas kita ada limited slot apa semua. So kita tak nak apa big group dia datang sekaligus macam tu. So kalau grup-grup kecil macam ni senanglah kita nak buat team building punya program ke buat program-program macam bercuti sambil belajar ke. Macam dulu hari tu saya buat dengan student saya pergi ke Tioman, kita diving sama-sama. So dekat situ apa at least kita ada bonding sama-sama, tak adalah kita punya apa pergaulan tu antara macam Sifu dengan student. Sebab saya pun bukannya Sifu pun, saya just share knowledge sahaja, bukannya Sifu juga. So tak nak lah kita ada limit kita punya pergaulan tu macam Sifu dengan student. Sebab kita kalau boleh nak jadi kawan-kawan. Right. So kalau tak ada soalan rasanya untuk webinar kali ni kita dah clear dah. Okay, any question boleh juga tanya dalam grup. Jangan senyap je, boleh je. Tanya je dekat dalam grup.
Okay, saya ada lesen scuba boleh dive. Boleh. Kita selalu macam sebelum ni banyak buat diving punya trip. Sebab benda tu je yang macam menyeronokkan kalau konvoi ramai-ramai kan. Mantap kelas. Saya dulu kaji IGTV Benzai. IGTV saya dah tak buat sangat sekarang sebab benda saya bagi free kat IGTV tapi ada yang pergi jual dekat Shopee. Benda saya yang buat free, dia pergi buat duit pula kat Shopee kan. Mungkin ialah berfikiran positif, mungkin dia perlukan side income ke apa ke, kita tak tahu kan. Tapi dengan cara tu kesianlah dekat orang-orang yang beli tu sebab saya bagi free je dekat IGTV. So maybe IGTV saya akan buat tak buat banyak lah. Saya more kepada monthly webinar dekat sini. 28 bulan 12 aku ke KL, nanti Ana di office Empire. Boleh, tak ada masalah. GBP JPY time frame H4 terdapat pergerakan sideways. Yes, betul. H4 dengan GJ dengan GU lebih kurang sama je. So kalau GU sideways, selalunya GJ pun akan sideways juga. So kalau H4 sideways tu, kalau you nak elakkan daripada sideways, sebab sideways kan ada kurang setup kan. Setup akan jadi tak ada. So bolehlah trade dekat time frame F15 ke, time frame H1 ke. So depends lah dengan time frame yang you nak trade. Tapi you kena faham, setiap time frame tu you akan dapat jarak TP and stop loss yang berbeza. Jangan you entry dekat M15 tapi you nak ikut target dekat H4. So benda tu dah jadi masalah lah sebenarnya. Sebab ramai masalah orang dia entry dekat M15, kadang-kadang stop loss dia besar ni je tapi target dia nak jauh gila TP dia dekat H4. So kadang-kadang dia dah pergi setengah, dia patah balik kena stop loss. So dekat situ ramai yang kacau emosi lah dekat situ. Dia dah entry dah elok dah, risk to reward ratio pun dah pergi agak jauh, tapi disebabkan target dia tak tak reasonable, dekat situ dia dah fail. So untuk time frame tu kita kena ada reasonable reasonable entry, stop loss and take profit. Alright. Okay. So last open question, ada apa-apa soalan? Link video Jumaat, kejap lagi saya send. End je webinar ni, saya akan upload dekat dalam Telegram. Saya akan bagi link Telegram. Okay, siapa yang dekat dalam siapa yang dah masuk dekat dalam grup BZ Trading Group tu, yang GJ yang grup sementara tu, GJ Killer Swing tu, boleh leave lah sebab kita nak tutup grup yang tu, sebab itu adalah grup sementara kan. So kita nak tutup grup tu and then kita nak maintain satu grup sahaja, which is yang BZ Trading Group tu. Next webinar topik apa nanti saya akan bagi tahu balik. Saya tengah structure topik-topik apa yang saya nak buat. Office saya tutup pukul berapa? Saya pun tak ke office sangat lah sekarang. Sebab office tu more kepada tempat gathering lah antara kita trader-trader apa semua. So tak adalah macam formal punya office. Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan, kita boleh sambung dekat dalam grup and boleh tanya any question dekat dalam grup. Kita boleh jumpa di next webinar kita. Saya akan announce juga hari apa. Okay, so thank you kepada yang attend webinar kita malam ni. Semoga apa yang saya sampaikan malam ni bermanfaat kepada semua orang. Okay, kita jumpa di next webinar lah. Alright, thank you.